Saudara-saudari terkasih, kabar sukacita dari Tuhan kita Yesus Kristus harus diwartakan dan disampaikan kepada setiap orang di seluruh penjuru dunia. Tugas perutusan ini tidak hanya menjadi tanggung jawab dari para pastor, suster, tapi menjadi tanggung jawab dari setiap umat beriman, termaksud kita awam. Namun, tugas perutusan ini haruslah dikelola, dimanage dengan baik. Karena itu, mereka harus dipersiapkan lewat pendidikan-pendidikan formal. Para pastor dipersiapkan di Sekolah Tinggi Filsafat Teologi, dan para awam dipersiapkan di Sekolah Tinggi Pastoral seperti Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura Keuskupan Agung Medan. Di kampus ini, para tenaga awam yang nantinya menjadi penyampai kabar sukacita dipersiapkan untuk menjadi katekis atau menjadi tenaga pastoral di paroki, di komisi-komisi Keuskupan Agung Medan, dan juga di sekolah-sekolah Katolik maupun negeri sebagai guru agama Katolik. Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura mencoba untuk mempersiapkan para kaum muda yang nantinya bersedia menjadi katekis dan guru agama Katolik, baik itu di swasta maupun di negeri. Jika ada niat untuk bergabung, silakan bergabung. Kami sangat berterima kasih dan kami sangat membuka diri. Nanti kalian di sini akan mendapat banyak program untuk mematangkan dan juga untuk meningkatkan kognitif, psikomotorik, dan afektif kalian dalam melayani gereja dan negara. Terima kasih, kami tunggu kedatangan kalian. O kerina jelma, sipujilah Tuhanta. Aleluya, aleluya, aleluya. Puji Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Bagenda i bas Injil si Badia nari rikutken Lukas. Kemuliaan man baNdu, o Tuhan. I bas wari e pe lit dua kalak ajar-ajar Jesus lawes ku sada kuta. Gelar kuta e Emaus. Kuta e kira-kira 11 kilometer i Jerusalem nari. I tengah dalan ercakap-cakap ia duana kerna kerina si enggo jadi e. Asum ia ercakap-cakap, reh me Jesus ndeheri ia dingen erdalan ras. Idah si dua kalak e nge Jesus, tapi la itandaina. Nina Jesus man bana duana, "Kerna kai nge icakapkenndu janah erdalan e?" Jengang kalak e, janah teridah i bas ayona maka ceda atena. Sekalak i bas ia gelarna Kleopas ngaloi man Jesus nina, "Ntah kam kal ngenca kalak pertandang i Jerusalem si la meteh kerna kejadin-kejadin i bas wari-wari si perpudi enda?" "Kai kin e?" nina Jesus nungkun. Erjabap kalak e, "Kerna kai si enggo jadi man Jesus kalak Nasaret e, ia sekalak nabi janah erkuasa i bas kata ras perbahanen subuk iakap Dibata bage pe kerina manusia. Tapi ia enggo idurdurken imam-imam si mbelin ras kalak si erkuasa gelah iukum mate. Ia ipakuken ku kayu persilang. Padahal enggo iarapken kami maka ia me si mebasken bangsa Israel. Tapi i babo si e kerina sendah me peteluwariken kenca kejadin e. Lit ka pe piga-piga teman kami si diberu si erbanca kami sengget. Ndai erpagi-pagi si lampas lawes ia ku kuburen. Tapi lanai lit i je idapetina mait Jesus. Jenari mulihken ia, janah iturikenna maka ia enggo ngidah malekat-malekat. Ikataken malekat-malekat e man bana maka Jesus nggeluh kap. Kenca bage piga-piga kalak teman kami lawes ku kuburen. Idapetina payo kal bagi si ikataken diberu e. Tapi la idahna Jesus." Jenari nina Jesus man si dua kalak e, "Bodoh kal kap tuhu dingen mesera kal iakapndu tek nandangi kai si ikataken nabi-nabi. Maka kin Mesias si ipedalanken Dibata e harus ngenanami kiniseran e janah alu bage bengket kemulianNa?" Jenari iterangken Jesus man si dua kalak e kai si enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia kerna Ia, mulai i bas kitab-kitab Musa ras kerina kitab-kitab nabi. Kenca seh kalak e ku kuta si man dahinna, Jesus tempa-tempa nerusken perdalanenNa. Tapi si dua kalak e mindo alu meseksek nina, "I jendalah kita sendah, sebab wari enggo ben nandangi gelap me." E maka bengket Jesus ku rumah janah tadingken Ia ras kalak ndai. Ibuat Jesus roti, ikatakenNa bujur man Dibata, jenari icepik-cepikNa janah iberekenNa man kalak e. Kenca bage minter terang pengidah si dua kalak e janah itandaina Jesus. Tapi i je ka minter lanai idahna Jesus. Nina si dua kalak e sapih-sapih ia, "Memalem kal tuhu ateta dingen ergiah-giah ukurta, asum Ia ngerana ras kita i gedang-gedang dalan, dingen iterangkenNa man banta kerna isi Pustaka Si Badia?" Keke ia duana dingen minter mulihken ku Jerusalem. I je idapetina ajar-ajar si 11 kalak pulung ras teman-temanna si deban. Nina si pulung e ngalo-ngalo ia, "Tuhu-tuhu Tuhan enggo nggeluh mulihken, enggo cidahkenNa baNa man Simon." Jenari si dua kalak e pe nuriken kai si enggo jadi i tengah-tengah dalan, janah kuga ia enggo nandai Tuhan asum icepik-cepikNa roti. Kata Tuhan. Pujin man baNdu, o Kristus. Turang ras senina, dua murid Jesus, alu peseh dem kecedan ras erkadiola, lawes arah dalan si pakpak. Kalak e nadingken Jerusalem nuju ku Emaus. Anem pe Jesus si keke radu ras kalak e ercakap-cakap ras kalak e, tapi kalak e la nandai Ia. Pusuh ras perukuren kalak e la ngasup nandai Jesus, anem pe rembak kal Ia. Kecedan ate ras penggejapen si gettem ngolangi kalak e guna jumpa ras Jesus. Jesus si keke itandai kalak e, tupung perukuren ras pusuh kalak e italangi Jesus alu nerangken Pustaka Si Badia ras cepik-cepik roti. Nina kalak e sekalak ku si debanna, "Ma malem tuhu ateta ningen ergiah-giah ukurta, asum Ia ngerana gedang-gedang dalan, ningen iterangkenNa man banta kerna isi Pustaka Si Badia?" Adi ipegendek, lit telu perkara si erbahan kalak e seh ku nandai Jesus si erdalan ras ia. E me kap, Jesus erdalan ras kalak e. Jesus petangkas Pustaka Si Badia, bage pe ncepik-cepik roti. Si telu bagin enda me bagin si lit i bas perayan Ekaristi si irayaken kita tep-tep wari. E maka perayan Ekaristi pegeluhken mulihi Kristus si mate ras pekekeken. Sigejapken kin kerehen Kristus si keke tep-tep kita ngerayaken Ekaristi? Megati kal perayan Ekaristi si rayaken gelah ikutken saja ras terjeng ngikuti ranggina saja. Pengalamen keriahen si igejapken dua murid si erdalan ku Emaus megati la seh man banta. Megati perayan Ekaristi tempa enggo jadi baban seh maka tugas si ibereken man banta tupung ilakoken perayan e itulak. Kalak si bage ngikuti Ekaristi sibar terjeng gelah ngaloken komuni saja. La ipesikap ukurna megiken kata Tuhan, seh maka kata e ndelmet sitik pe. Ekaristi ibahan bagi ajiman. Si idah arah dua murid ndai maka perlu penjelasen Pustaka Si Badia guna nandai Jesus si keke. Alu la lit penjelasen, kalak e la seh ku kiniteken maka Jesus e Mesias ras Tuhan si keke. Adi la erkelangken Pustaka Si Badia, pecepiken roti pe kebenen antusenna si mbages, sebab i bas Pustaka Si Badia iterangken erti ncepik roti, e mengkuhi kerina janji Dibata. Kai si enggo terjadi kempak dua murid e jadi usihen si mejile kempak kita. Kita perlu ngoge ras mekuri Kata Tuhan, gelah mesunah ngangkai Ekaristi selaku sumbul ras tampuk geluh kalak Kristen. E maka, tep-tep ngikuti Ekaristi, semangatta guna jadi saksi Kristus ipegara mulihi. Amin. Pujilah